Hai ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia da·alni gitalgipa video-ona. Da·alni date-de baita ong·engaha. Da·alni date-de 12 ja 6, 2023 mo. Dakemingarani, da·o anga joljol na·simangna video-ko tariaenok, number-rangko tariaenok. Da·o na·simangna me·dake niangpabo. Skanggipade uan anga na·simangna video-koba ro·e ra·angjoa. Da·o na·simangna aganatenga. Jekon anga iano on·enga, hit number. Mo, hit number baita ong·enga. Skang anga tarie ra·jok, uni gimin jamanosa na·simangna joljol on·atenga ne. 18, 18 aro 39 aro 14 ne. Dakeming jemangan video-ko da·osa nikchengamo subscribe ka·gijachim subscribe ka·e donbo. Pandi dakgipa ong·a, all-o sikepe donbo mo, je dakode ong·aha. Na·simangna notification joljol sokona dake aro mo. Da·ode iano 49 ne. 49 aro 76. 76, indakemingrani 03 ne. 03. Indakeming ian hit number ong·a ne. Hit number ong·a ian, inde uni ja·mano dongaha, na·simangna aro dingtangmancha common number ne. Common number. Na·simangna me·dake niangbo, common number baita ong·enga. 42, 54, 61, 80, 96 aro 06 ne. Da·ode na·simang, anga na·simangna mingboa mingdoksan on·aiachimmo. Da·ode mingboa mingdok on·ani jamande mai ong·ana, jekon anga mingdok on·genchim ong·ode na·simang bikpile kal·angata nanga aro mo, jekon ong·ode ia 14 mo. Ia 14-ko bikpilatgenchim ong·ode baita ong·enga. Ia 14-ko 41 ong·engaba mo, 41. Da·ode iako na·simangna ia mingdokko bikpile kal·genchim ong·ode ming 12 ong·enga mo, ia mingdokko kal·genchim ong·ode mo. Ming 12 ong·enga, uni gimino na·simang iako, jekon anga na·simangna hit number mingdok aro common number mingdok mo, iako na·simang bikpilna gita nangjoajok, da·ode anga na·simangna joljol name dake tariataha. Da·o na·simang common number-ko katana ia common number ne, common number-ko kal·genma, ma ia hit number-ko kal·genma, iako na·simang video-ko niani ja·mano screenshot ka·e ra·bo aro kal·angata chanchibo aro mo. Da·ode jekon anga iano hit number on·aha aro common number on·aha, uni ja·mano dongaha. Da·o anga na·simangna house number-ko on·atenga. House number baita ong·enga, iakoba name dake niangpabo. Video-ko na·simang like ka·na gita gualpanabe mo, like, video-ni mitingon like ka·e donangpabo aro mo. 500 like-ko mamangde gapatpachina mo. Da·ode house number-de baita ong·enga. Ian house number-de 4 ming 9 ong·enga ne. 4 ming 9 ong·enga. Dakeming ending-ara ong·aha. Ending-ara ong·aha baita ong·enga. 2 ming 6 ong·enga ne. 2 ming 6 ending number, indakemingrani da·o iachi house-tara ong·aha, 4 ming 9 ne. Iasan da·alni target number-rangde, na·simang video-ko namnika ong·ode, like ka·atna gualpanabe, aro 500 like-ko mamangde gapate donangpabo mo. Screenshot ka·e ra·bo na·simang video-ko nimiting somoio, niani ja·mano kal·na gita chanchipabo aro mo. Dakeming iasan 12 tarikni, Sombal salni target number-rangde. Sakantikon mitela ia kan·dikbegipa video-na.